Nou al fer enn satini brinzel bien sinp. Nou al kas brinzel la. Gete. Mo pou montre zot enn pie brinzel, ki groser brinzel kapav gagne. Pa enn gro pie non, enn ti pie. Me ena enn brinzel ladan ki'nn kas rekor. Get brinzel la, la. Zot trouve ki groser sa ete. Sa enn brinzel fer satini sa. Met brinzel la dan four 30 minit, 250 degre. Apre 30 minit, mo'nn fer sa, brinzel la inpe gro, li pran 40 minit par la. Ala. Kouma li ete, brinzel la bien griye. Trouv li la. Zepis ki mo pou servi, se zwayon koupe avek dipwav melanze. Met enn tipe mayonez ladan, me pli bon. Koup enn de bann ti piman avek kotomili ase. La, nou al detrip nou brinzel. Satini brinzel dan sa sistem la, li bien korek, sa. Get bien, li griye, nou gete brinzel la, kouma li vini andan. Bann gro brinzel, nou servi li pou fer satini, gete bien. Nou pa met delwil, nanye, la nou met li dan four. La, li bien juicy, brinzel la. Ek bann kamarad ki pa kontan manz brinzel, si zot pou fer dan sa teknik la, li bizin bon. La, nou tir so lapo, nou pa pou servi so lapo. Plis li bien. Li bien fasil pou tir so lapo. Zot ena pou trap li, rise. E la, letan anba la, mo trap li devan zot. Nek pran li koumsa, ris li. Lapo la sorti otomatik. Pou organiz li bien sinp, zot fini tir so lapo, zot nek ena pou kraz li. Zot kraz li bien. E ler bien kraze, zot met zot zwayon ase avek enn tipe mayonez ansam lor li. Zot melanze. Pare, lerla zot met zot kotomili ansam lor li ek so ti piman kase. Ek la, la si, zot pou bizin kraz li ansam pou ki sa gou zwayon la si rant dan sa satini la. E dernie step, se zot met enn tipe disel lor li. Sa kotomili la pou kraze ansam lor li, e li gagn pli bon pou manze. E la, nou fini melanze bien. Dernie step, zot aroz enn tipe disel, pa tro boukou disel la, parski brinzel la met tro boukou disel, tansion mont for li. Zot met li dapre zot gou. Bann zenes, ek li bien fasil. Mo espere zot aprann kiksoz ar mwa lor aprann kwi. Se enn satini bien sinp e zot kapav met dan dipin al travay, li rant bien bon. Esey zot satini, zot fer mwa kone, pa neseser met delwil, nanye, ek li fasil a fer. Alepok nou ti pe servi foye pou griy brinzel, li bien bon si nou ena foye kot zot, nou pena foye. Zordi mo montre zot kouma nou kapav servi li dan four. Alepok mo ti montre zot kouma griy enn brinzel dan karay, me sa gou la, avek sa gou la, li pa parey. Sey li, to fer mwa kone. Si to kontan kwi avek mwa, kontign like nou, follow nou, aprann kwi li la pou fer to lakwizinn vinn for. Nou retrouv dan lot video, bye bye e ciao.